Ti ê Caseu, comme femmo oua? No sò, a veitæ a l'é che no me ghe voeivi con viatri, aloa mi me ne staggo chì da solo in coxiña. Ma no ti peu restâ chì da solo, l'é pericoloso. No veu dî, megio solo che mâ accompagnou. Mi te veuggio ben, ti no, ti no. De vòtte o l'é feua comme un cammio. Ehi, pomma picciña! Eh? Ti chi ti ê? Mi son un çetron. Oh, Segnô cao, o çetron no veuggio, o çetron no veuggio! Ehi, perché ti gh'æ poia de mi, pomma picciña? No parlâme, no parlâme! Ma ti ê seguo d'ëse tutto à centro? Ehi, o l'é un lampon. No l'é vea, no son un lampon, no son manco un fruto. Strano, ti ê un lampion epure no ti fæ de luxe. Digghelo anche ti, Peia, che mi no son un fruto. Digghelo, digghelo. Pövio lampon. No l'é coscì, no l'é vea. No stâghelo à dî pe piaxei, che se no o çetron à mi o me fa moî. Ma o pensi che mi no l'agge sentio? No stâme à parlâ, t'ò dito, che pöi ti ciammi o cotello. Ti doviesci calmâte un pö, cao mæ fante. T'ô zuo, ti peu stâ tranquillo. Davei? Scì, o no saià o cotello à ammassâte. Cöse ti vorriesci dî? Coppettin. Cöse? Oh. Scusæ, pe caxo ei visto mæ fræ? Mi no ò visto ninte. Condividei a pagina. Ò sbagliou. Voeiva dî condividei o filmin e mettei me piaxe a-a pagina.